Nahetuṃ sahetukaṃ sattamassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya ṭhānaṃ deti. Saṅghaṃ abhiṭhāti kāyikaṃ dukkhaṃ ahutuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānaṃ deti. Saṅghaṃ abhiṭhāti kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāsapphalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ sattamassa purejātapaccayenā paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayenā paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayenā paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātā nahetuṃ ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayenā paccayo.